Bon, bann kamarad, bonzour, bonswar, ki manier? Mo espere zot tou korek dan lil Moris e dan lemond, malgre lasitiasion saniter, biensir. Donk, nou le 25 mars 2021 azordi. Bon, bann kamarad, mwa, mo'nn desid pou pran enn desizion ki mwa, mo konsidere kom tre, tre inportan, enn desizion tre inportan ki mo'nn pran. Se enn desizion ki mo'nn reflesi, mo'nn reflesi boukou avan pran sa desizion la. E mo'nn deside, vwala, pou al de lavan avek enn zafer ki mo anvi partaz avek zot dan sa video la. Bon, bann kamarad, lasitiasion bien grav dan Moris. Bien, bien grav. Se inedi, sa sitiasion dan lekel lil Moris ete la. Se enn sitiasion ki zame inn arive avan. Depi lindepandans, pa'nn ariv enn sitiasion koumsa. Donk, ena bann defi imans, imans, imans ki pe atann lepei, ki pe atann lil Moris dan le prosenn zane, prosenn deseni. Bann kamarad, mwa, zot kone, wi, mo pa a Moris, me sa pa ve dir ki mo pa pe gete ki pe arive Moris. Si zot swiv mo bann video, zot kone ki mo swiv laktialite Moris. Mo gete ki pe pase Moris e mo panse ki, vwala, se mo pei natal e mo bizin touzour ena enn santiman pou lepei natal, hein, se evidan, hein. Mwa, mo dir zot, mo bann kamarad, mo pa ti interese pou, mo dir, pou mo kapav dir zot sa. Mo'nn res Moris boukou lane. Apre mo letid aletranze, mo ti revinn Moris. Me pei la, kouma ete, sa inn degout mwa pou mo dir zot fransman. E se pou sa ki mo'nn desid pou rekit lil Moris. Parski lil Moris pa'nn donn mwa nanye an retour. Mo pa pe dir sa d'une façon égoïste, me d'une façon vraiment pragmatique, mo pe dir zot sa, me d'une façon réaliste ou d'une façon vraiment ki mo pena ego, mo pena nanye pou inklir ladan, se mo ena linpresion ki kan mo'nn retourn Moris, ba, pei la, deza, apre 6 an mo ti retourn Moris, pei la pa'nn sanze, pa ti sanze, sur le plan économique, ti sanze inpe, wi, me fondamantalman, pei la pa ti sanze. Pei la inn res parey. Pei la ti res parey, pei la pa ti evolie. Apre, se vre ke 6, 7 an, se enn letan bien, bien kour pou nou kapav, on va dire, remark enn sanzman dan enn pei. Donk, tou sa, se tre, tre pe. Bann kamarad, seki mo trouve pe arive an se moman a lil Moris avek sa, se enn sitiasion, sirtou enn kriz imaniter. Se enn kriz imaniter ki an kour de, ki pe pran la. Enn kriz imaniter dan so making an se moman a lil Moris. In the making, kouma zot dir. C'est du jamais vu. E mwa, mo pe poz mwa lakestion, me pou nou ariv a enn nivo koumsa, kote ena enn sitiasion osi dramatik, fransman, le mo li pa feb, se enn sitiasion dramatik ki ena Moris an se moman. Me fransman, pou nou ariv a sa, se ke fondamantalman, lil Moris inn eswe depi lindepandans. Setadir bann Morisien, zot inn eswe. Tou inn eswe. Ikonpri mwa, ikonpri ladiaspora, ikonpri Morisien, politisien, tou lemonn. Tou lemonn inn eswe. C'est un constat d'échec, bann kamarad. C'est un constat d'échec de l'île Maurice. Pou nou gagn bann dimoun ki, an se moman, pena manze, pe met lake pou gagn manze, ouswa zot pe bizin bann asosiasion, bann aktivis sosial pou distribie manze, e kan to ekout sa bann aktivis sosial la, bann-la pe dir zot, zame zot inn trouv enn sitiasion koumsa, sitiasion telman grav, kritik, dimoun pe res san manze, bann zanfan pe res san manze, delo napena. Se enn esek total, mo bann kamarad, de sa pei la, de sa sosiete morisienn la. Lafot a ki? Bon, mo pa la dan sa video la pou dir zot lafot a ki. Mo'nn deza dir zot ki se enn fot kolektif, nou tou an tor ladan. Apre, ena bann dimoun, ena bann group, ena bann sant dintere, bann group de pouvwar ki vreman zot inn kondwir a sa, zot inn explwat sa pei la, zot inn fer sa pei la vinn enn pei kot, vwala, kot pena mintnan enn vizion pou lavenir, kwa. Se inkrwayab. Me mwa, seki mwa, mo'nn deside mintnan, bann kamarad, se, vi lasitiasion, mwa, mo kapav dir zot, si mo ena enn tigit santiman pou mo pei, e si mo pa fer kelke soz pou mo pei, kot nou'nn arive zordi an 2021, setadir mo pa merite konsidere kom enn Morisien. Si mo pa fer kelke soz azordi pou Lil Moris, pou sa pei la, dan mo kapasite, si mo pa fer sa, setadir mwa, mo konsider mwa mem, bann kamarad, si mo get mwa dan laglas, mo konsider mwa mem kom enn tret. Tret anver mo pei, anver mo pei de nesans. Mwa pou kapav personelman aksepte sa. Kot nou'nn arive azordi, bann kamarad, ladiaspora. Mwa, mo mesaz se a ladiaspora. Si zot pa azir azordi pou ed Lil Moris, pou ed bann Morisien, pou fer ki sa pei la avanse, si zot pa intervenir azordi, mwa, mo dir zot tou, zot tou bann tret. Zot tret anver Lil Moris. Mo pa abitie aport bann kalifikatif a bann dimoun, bann group dimoun. Me mwa, mo pez lemo azordi, mo dir, mwa osi, mo enn tret si mo pa ed lepei, e zot tou, zot bann tret. Tou sa bann Morisien ki'nn kit lepei depi lindepandans, ki'nn ale, tou bann lorea, tou seki to anvi. Leta inn finans zot bours, inn finans zot letid dan bann liniversite, tou sa bann lorea la, tou seki aletranze, zot pa'nn retourn dan zot pei, zot pa'nn ed zot pei, zot tou bann tret. Mwa, mo dir zot, mo bann kamarad, zordi, mwa, de mo kote, mo'nn deza fini koumans ede. Aktivis sosial, mo'nn koumans ede. Parski mo pa kapav get sa bann sitiasion la san mo pa fer nanye, mo res asize, mo la, mo profit mo lavi an Frans. Mo pa dir zot lavi ki an Frans, li ideal an se moman, parski isi osi, ena boukou difikilte. Pa krwar isi se le paradi ou kwa ke se swa. An Erop, se tre difisil osi. La, nou pa viv lor lor isi. Nou travay, nou travay plis ki Moris. Ok? Isi, se enn pei etranze, nou travay, nou viv isi, wi, me se pa nou pei. Si to get bien, se pa vreman nou pei. Se sa mo anvi dir, mo anvi fer dimoun konpran, se nou pei natal res nou pei natal. Kot nou grandi, li res, sa reste sa. Mwa, bann kamarad, mwa, mo'nn deside, vwala, ki apartir dozordi, mwa, mo pou finans enn antrepriz Moris, ou enn group de zenn, sirtou bann zenn ki interese aport le sanzman a Lil Moris. E kan mwa mo pe parl zot de sa, pli presizeman ki mo pe rod fer zot konpran, se ki mwa mo pe aport mo finansman dan laspe plito ekonomik. Donk, mo pou finans tou bann antrepriz, ekout mwa bien, tou bann antrepriz ou bann group de zenn ki anvi kre enn antrepriz inovan dan le sekter de lagrikiltir, de lapes, biotech, medtech, ekonomi denerzi, prodiksion denerzi, biomas. Dan sa bann sekter la, mo bann kamarad, mwa, mo pou finanse a oter de 100 000 roupi tou proze ki mwa, mo trouve viab. Parski donn manze dimoun, donn pey pou bann danre alimanter dimoun, sa li pa, mo dir zot fransman, mwa, mo pa trouv sa viab, mo pa trouv sa sur le long terme li pou marse. Parski ena enn proverb sinwa dir twa, donn enn dimoun pwason, li manze, lelandime si li bizin, to bizin redonn li pwason pou li manze. Ale mem koumsa. Me aprann enn dimoun lapes, ek to pa bizin deryer li. To bizin montre li lapes. Donk, mwa, se dan sa obzektif la, dan sa vizion la ki mwa, mo anvi aport mo kontribision dan Lil Moris. Antan ki investiser, zot kapav dir, investiser sosial, mo kapav aksepte sa term la. E mo pre pou partener, fer enn partenarya avek tou organism Moris, NGO Moris, non-governmental organization, ki anvi aport le sanzman dan lepei, anvi aport le sanzman, sirtou dan le domenn de lantreprenarya e dan le domenn de teknolozi inovant. Ok? Donk, mwa, seki mo invit zot, mo bann kamarad, tou bann porter de proze, tou bann dimoun ki zot panse zot ena enn proze, zot inn deza koumanse, e zot anvi agrandi li ou zot pe rod bann finansman, met zot komanter, met zot bann detay dan le komanter la. E mwa, de mo kote, mo pou koumans azir de mo kote sur set aspe la. Ok? Donk, mwa, mo pe lans sa koumsa. Mo anvi ed enn antrepriz dan Moris, enn antrepriz dan Moris. E si ena bann manm de la diaspora ki pe ekout mwa, zot si zot interese, me mwa, mo pe koumans li benevolman de mo kote. Mo pa pe atann personn pou dir mwa ki mo bizin fer. Mo pe lans sa koumsa. E mwa, mo espere ki mo ena lezot dimoun zwenn mwa dan sa demars la, e nou kapav konkretiz sa bann aspe la. Si ena pou nou met an plas enn striktir, mo konn enn dimoun isi, mo bizin sey gete si, li dir mwa li ena boukou rezo sosial dan Moris, kot li ena enn rezo, parski nou pa kapav fer sa koumsa mem sa. Me, parski, vwala, nou pa kapav, mwa de letranze, se konplike pou mo kapav dir, we, tou konpagni Moris, mo finans zot koumsa. Non. Nou bizin enn metod. Mwa, mo aksepte pas par tou sa metod la pou aport enn kontribision. Ok? Mo aksepte fer tou sa la pou ki dimoun ki bizin, bann zenn ki ena vreman lide, anvi sanz kelke soz, se zot ki benefisie. Ok? Mo anvi, mem si, zot kone, Moris pa'nn donn mwa nanye. Pou mo dir zot fransman, Moris, mo pa'nn gagn nanye an retour de Lil Moris. Mo pa'nn expect nanye an retour de Lil Moris, parski Lil Moris, se, kouma mo dir zot, se enn brev parti de ma vi. Mo'nn pas lamwatie mo lavi aletranze, donk, me mo ti anvi, koumsi dire, kanmem, avoir, vwala, aport mo pier a ledifis dan la konstriksion, on va dire, de Maurice de demain. Parski si nou pa aport nou kontribision mintnan, bann kamarad, e mo pe adres mwa ladiaspora, si nou pa aport nou kontribision azordi aux Mauriciens, a Lil Moris, pa pou ena Lil Moris. Bliye Lil Moris, pa pou ena Lil Moris. Dan 5 an, 6 an, pa pou ena Lil Moris. Sa kantite kas ki gouvernman dwa la, a bann pei kouma Lenn, pa pou ena Lil Moris. Pa pou kapav ranbours sa bann det la, pa pou ena Lil Moris. Donk, si zot vreman zot kontan zot pei, ladiaspora ki pe ekout mwa, zot kontan zot pei, e zot patriot anver zot pei, zot bizin azir mintnan. Si zot pa azir mintnan, se fouti. Ok? Donk, zot get zot dan laglas tou le matin, zot dir, wi, mwa, mo enn Morisien, me to pa pou Morisien dan 3 an, 4 an, si to pa azir mintnan. Si to pa bouz twa mintnan. Ok, pou lepei. Bliye lapolitik, met sa de kote. Mo pa dir twa pena koripsion. Pei la pa pou Jugnauth sa, pei la pa pou X politisien, pei la se pou bann Morisien. Nou bizin lager pou ki ena transparans, ki nou fer lasosiete morisienn evolie. Me si nou pa azir, be nou merit nou sor. Si nou pa azir, nou merit nou sor. Nou pou vinn enn pei mizerab. Mizerab. Ek mo pe dir zot, seki mwa mo pe trouve pou arive, sa kriz sosial ki kapav vini la. Si nou pa azir rapidman pou sov sa pei la, pei la pou fini net. Pou fini net. Ok, mo bann kamarad, se enn video ki mo ti bizin fer, mo panse ki mintnan se letan dazir. Mintnan se letan dazir. Ale, bann kamarad, bye.